Der Sean Harcoin, Cahill a Chustanáisiún de Comórtas Peile na Gaeltachta, go bhfuil an teanga chomhlár nach fós is a bhíon ar a cuireann Comórtas ar a bhód bag nach leichiad blianachan. Imlíana bronnar an buan radam an lóchran ar bhíhallam ar a hartaí, as a bhfuil diantaige ar san na glufi Gaelach san Gaeltacht. Trí or na sví as na seach gondaithe Gaeltachta chumaith le forne le gilige is baile clia Belforste agus London. At is namíocht a Comórtas na bhar agus na man at sóisiir agus sinseir I Comórtas Peile na Gaeltachta a dúrfa céidí. Is atá an imráí agus da Comain a bheith gimmert a gunne forne as páirtin na le an tír. Agus is cólúdar, tá cólúdar mór a gist an Jerusalem agus tá cathú amsir agus síimsíart agus an Gaelige náid, an Gaelige lánach sa rudar fad. Ar tháinig mise an Comórtas níam líana ó hin. Dearhin níos mó na nóca fan géad gan a gcuoine a bhís ag freastal nó na luchfeachchan a bhíag teach, is as na Gaeltachta iad, muintir na Gaeltachta a bhíag teach le chéile. Ach tá ahrú óra sin inis, tá lán daoine ag teach ó gach áit ar fud na tíre. Le háis na Peile, tá Comórtas an chalín Gaelach ar bon. Cuidir ban ó na ceire cuide at is namíochtón. Maiall ar an chalín Gaelach. Is dói go sé táach maiall gur bhí tá sé faoin Gaeilge níos mó aon ó dala agus cén faoi beidir a féidir linne an Gaeilge churpan cín agus muidir duine ionadíocht ar globá tú freisin. Tugann sé seans do na chaníní, do muidí agus do na buúla an Gaeilge agus an Comórtas agus cultúr na hhéir agus gahar a chur le chéile le haidir seach na bháin mar sóla gatainna tá sé deachar leis an Gaeilge leis an béimechar an Gaeilge an tám ar fad. Neall sé gurí ri geirí bheith chaint céile agus tá sé jazz ma dénne cinneada é spreagu agus just geirí daoine é lóirt agus tá sé jazz an Comórtas a bheith an. Tá loch leanúna a bhí an chéad Comórtas Peile an 1969 an lí ag trí léir ó chain. Tasum tabanawanya as Connemara pasta was the glain we Swiss Nervishogun no heart attacking at like California agus tashi wasn't she togal Charlie show away from the fell Gaeltachta. I need a sort of failure because we left like hold, because we rushed to the guy with the shoot, tableau back over Barkidishke, Comórtas Peile Gaeltachta go do vacate. Sin ó choirín, Luke T.G. Cahar a dúrfa céidí.